Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, mirnan maeq-eu sheuqghae-eu ghaq-anr cawba nya-eu ghaq pyeuf-eu Yawrsuv-euq garkawv maqjir-euq mirnae, iqnan khawf khoergar nae paraer tawf ma de. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yawrsuv-aq, Morseq-anr yaqguq ngae nae yawma-aer cawba nya-euq tsawrhaq tiq ghaq pyeuf dzeur yaf-eu mae. Iqnan-aq, garkawv kof jeq tiqjeq hawr-eu shif jeq tiqjeq, yaef jeq tiqjeq, heu smr jeq par dzawgeuf ma. Kof jeq tiqjeq-aq, Yawrsuv dzawyaq-euq artiv-anr dzawgeuf-eu artiv-anr jawrluf mae. Shif jeq tiqjeq-aq, Yawrsuv sheuqghae-eu aqyuif-anr yawzeu baw-eu mae. Yaef jeq tiqjeq-aq, cawba-eu tsawrhaq laeqhmq-eu-aq, Yawrsuv lof-aer nya-awr bym-eu tsawrhaq ya laeqhmq mae. Teumirnae, iqnan-aq, garkawv heu smr jeq-anr dzawgeuf ma. Kof jeq tiqjeq-aq, Yawrsuv-aq, tsawrhaqzaq-euq artiv hawr-eu dzawgeuf-eu artiv lafkhoer jawrluf mae. Dov-ir-eu sanqbof yawhuiq 32 yawnyir 17, 18, yawhuiq 32 yawnyir 17, 18 lafkhoer aer-eu, Irsaqleqlav tsawrhaq lawfgha-eu tersar-anr Yawrsuv yagaq ngae, Morseq-anr aernaeq-eu, Ngaq-anr Irsaqleqlav tsawrhaq-euq jawrduq-anr nae guirdeuv luf-eu tersar gaqlar nya laer Morseq-anr aernaeq ngae, Morseq aer-eu, Tersar khoer-aq, guirdeuv-awr ghaqler-euq mirnae, gur-eu tersar-anr khawf maqdur nya-a. Maqghaqler-aer gur-eu tersar-anr khawf maqdur nya laer aer-eu mae. Yawrsuv-aq, jawryaq jawrdeuv-euq artiv-anr jawrluf-eu mirnae, aqjeq-eu tersar laer khawf yawduq duq-aer maqtser pav nya-a siq. Aerkhawf, Morseq-aq, ghawqmya jeq-anr ghawqmya pov puq hawmawr hawlaf-euq mirnae, aqyawf jeq aqyawf-euq tersar yawduq duq laer siqnya-eu mae. Teumirnae, guirdeuv-awr ghaqler-awr gur-eu tersar khawf maqdur, maqghaqler-eu mirnae gur-eu tersar khawf maqngeur nya. Tersar khoer-aq, cardawq car-eu tersar nya laer aer-eu mae. Teumirnae, gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, sheuqghae-eu ghaq-anr cawba-eu tsawrhaq sheuqghae-eu ghaq taf-aer arkhof khawvdzaeq-eu maqngeur, nyirdzaeq-eu deuq geuf nar tsaqdzaeq mae. Sheuqghae-eu ghaq-anr cawba-eu tsawrhaq myaqmyaq ni Yawrsuv lof-aer arkhof nyirdzaeq-eu tsawrhaq yawkhav-aer maqya puq maqya mawrhaw-aq, sheuqghae-eu ghaq taf-aer nyirjaeq-eu puq haw mawrhaw-euq khawf cuivdzaeq-eu mae. Yawrsuv-aq, aqdir ya aer nar, heu yamq-anr jawryaq jawrdeuv artiv-anr jawrluf-eu mae. Khoermirnae, gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yawrsuv Irsaqleqlav tsawrhaq deuq lawqgha-eu tersar-anr yagaq ngae, aqyawf nae puq haw mawr haw-euq jeq maqmyaq-eu mirnae, arcuiv nav taef mirnae, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq lawqgha-eu tersar khoer-anr yagaq ngae, gaqhaw puq haw mawr haw-euq maqmyaq mirnae, guirdeuv deuv-eu garkawv-anr dawqpae taq-awr, gaqlar-eu tersar khoer-aq, guirdeuv deuv-eu tersar nya laer aer-eu mae. Aerkhawf, Morseq-aq, puq haw mawr haw-euq myaqdzaeq-eu mirnae, Morseq yagaq ngae, tersar khoer aqjeq-eu tersar nya, guirdeuv-eu tersar nya lor, ghaqler-eu tersar nya lor laer, aqyawf jeq aqyawf-euq tersar tserpav bipav nya-eu uqtaf, Miqyaer Morseq-anr Irsaqleqlav aqjeq janrluf la laer aernaeq-eu mirnae, tersar khoer-aq, cardawq car-eu tersar nya laer siqnya-eu mae. Dov-ir-eu sanqbof yawhuiq 32 yawnyir 7 khawr 9, yawhuiq 32 yawnyir 7 khawr-eu 9 lafkhoer, Miqyaer Morseq-anr khoerlof-aer aernaeq-eu mae. Yawkawr ma-aer ghofka-ir-awq. Aqjeq mirnae aernar, nawqnae Irjirtuv mirkhanq-anr nae sheuqdov naeqlaf-euq Irsaqleqlav tsawrhaq deuq iqbax mr-awr ngaq-anr puqluf mae. Ngaq nae aqyawfmaf-anr bican-euq garma-anr aqyawfmaf byaerdzae ghaq-eu mae laer, Miqyaer Morseq-anr aernaeq-eu mae. Miqyaer Morseq-anr aernaeq-eu, aqyawfmaf suirmawr ner mawrkawr khardov-awr uqduq tanq-eu uqtaf, lawr-eu saer-eu jeq khawf mrluf mae. Aqyawfmaf aer-eu heu-aq, aqyawfmaf-anr Irjirtuv mirkhanq lafkhoer nae sheuqdov naeqlaf-eu ngamaf-euq Miqyaer ma laer, aqyawfmaf aer aer-aer uqduq tanqtanq-aer lawrluf saerluf nga laer, Sanqpaq Miqyaer Morseq-anr aernaeq-awr, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq jawrgar bi ghofka le-euq mae. Miqyaer aer-eu, Tsawrhaq heudeuq nuima arnavni ghanr-eu nga. laer ngar siqnya ma. Nymq-mr pov-aq, ngaq-anr taq lavcoeq. Ngar aqyawfmaf-anr nuima paerlar taq-euq mirnae lavcawv naeq ma. Aerkhawf, Morseq-or, nawr hawr-eu nawq-euq zaq nawq-euq uvdeuq-anr lawnmr-aq, maq lavcawv. Huiq-eu tsawrjeuq bipyeuf lar ma laer, Miqyaer Morseq-anr aernaeq-eu mae. Aerkhawf, Morseq Miqyaer-anr taq lavcawv naeqlaf, or naeqlaf-awq laer tanqsar-eu mirnae, Miqyaer nuipaer shuif-ir-awr, lavluf lavsher-eu laer laeqhmq taq-euq maqbi keuvle ni, maqkhaeq naeq ni byaer-awr bijeur-ir-euq mae. Aerkhawf, Sanqpaq Miqyaer nuikhanr maqshir-eu mirnae, Miqyaer jawrpaw pyawq-eu deuq dovlar sher laer Morseq gur ngae, Leqbir tsawrhaq deuq dawqtawvluf aqyawf-euq maeqshi dovlar jir-euq mae. Morseq aer-eu, Nawmaf yawqha-euq micaer saf-awr janrhmq-anr nae janrdan-anr keuvni, yawqha-euq aqyuif aqnyir-anr saef-awq laer, Sanqpaq Miqyaer nawmaf-anr dawq bif-eu mae laer aernaeq ngae, khoerngae nan Leqbir tsawrhaq deuq tsawrhaq 3000 ghaq saef-eu mae. Khoertaef-aer maqngeurni, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-euq khoertav nar-eu gawr-eu jeq bi keuvle-awr bidaq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf suirmawr ner mawrkawr taev-awr, uqduq tanqtanq-aer ardzaeq mrlaeq dzeur-euq arpoeq yadaq pov-eu jeq pyeuf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawqpov yawq tiqpov Morseq Yawrsuv-anr maeqluf-eu byacaevni parmawr lar-eu mae. Yaqguq tiq ghaq Morseq jawrgar caevghae laf-awr, Irsaqleqlav tsawrhaq-euq aqyuif aqtsu pyeuf-eu nyiq ghaq, Erlaqdar hawr-eu Meqdar, Miqyaer-euq saqpar saeqghanr-anr maqngeur-eu yawqha-euq saeqghanr-anr jawr-awr nae, Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan ngaeqdan-aer jawr nga laer cavgaq lar-euq mae. Khoerngae, yaqguq pyeuf ngae, Morseq-anr cawba-euq ghaq pyeuf-eu Nuq-eu aqli Yawrsuv aer-eu, Ngaq-euq sanqpaq Morseq-or, aqyawfnyaf-anr lavnaq-awq tawr laer aergar, Morseq Yawrsuv-anr aernaeq-eu, Nawr ngaq-euq dordar myavnav te lor. Ngar Sanqpaq Miqyaer-euq tsawrhaq dawqtawvluf, Miqyaer-euq yawsanr ya-awr, Miqyaer-euq gharduq bi ngaeqdan mawfnya laer aer-eu mae. Boftsanq sanqbof yawhuiq 11 yawnyir 28 hawr 30, yawhuiq 11 yawnyir 28 hawr 30 lafkhoer aertaq-euq mae. Khoernar, Irsaqleqlav-euq tsawrhaq-euq aqyuif aqtsu khoer 70 ghaq yawqha-euq saeqghanr-anr yawqha ghof-ir jir-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heugar hawngae, Morseq-euq khoertav taef-aer Miqyaer aqyawf-euq yawsanr bijawr le-awr, Miqyaer gharduq ngaeqdan nya-eu taefpaq laer Yawrsuv noeqlaeq taq-euq gar, Morseq khoerlof-aer maqngeur-a laer maeq-eu mae. Tsawrhaq-euq myavnuiv hawr-eu yanrtaq khoftaq-anr taef-aer hawlawnmr-aq, Miqyaer-euq saqpar saeqghawq-anr jawr ngae yamr-eu mae laer aertaq-euq mae. Aerkhawf, Miqyaer-aq, yansanrkhof taf-aer huiqdzaeq-eu nga laer Yawrsuv yadzawgeuf-eu tiqjeq pyeuf-eu mae. Morseq zifdan ni ghae-eu mirnae, aqyawf-anr taef-aer maqngeur-eu, aqcawq-anr khawf Miqyaer ghoe-eu gar myav maqnavni laqkhaq par caer-eu mae. Morseq-aq, Miqyaer-euq zaq yawqghaq navluf Miqyaer nae bi ymq gar geufmawf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, siqjeq tiqjeq, Yawrsuv sheuqghae-eu aqyuif ghaq-anr yawzeu baw-eu mae. Yawrsuv Morseq-anr kur-eu, Ngaq-euq sanqpaq Morseq-or laer kur-eu mae. Yawrsuv-aq, yaqguq pyeuf ngae nae Morseq-anr cawba-euq mae. Teungae, Yawrsuv Morseq-anr aernaeq-eu, Aqyawfnyaf-anr lavnaq-awq laer aer-euq mae. Morseq Yawrsuv-anr aerkhof naeq-eu, Nawr ngaq-euq dordar gharduq myavnav te lor. Sanqpaq Miqyaer-euq tsawrhaq dawqtawvluf-anr Sanqpaq Miqyaer-euq yawsanr bifnaeq-awr, aqyawfmaf dawqtawvluf Miqyaer gharduq ngaeqdan deuq lof-aer gurgar ngar geufmawf mir-a laer aer-eu mae. Cawba-eu tsawrhaq geuf-eu tiq ghaq, sheuqghae-eu ghaq pyeuf-eu yawqha-euq aqyuif-anr aqdir aqmar yawzeu baw-eu nuima ya anr-eu mae. Yawqha-euq aqyuif-anr sanqpaq laer kur gar maqkeuv-eu khawf, kuirlaf yaqkhav geuf-eu nuima taq-awr, nuinanq nuiyu anr-awr, yawqha-euq aqyuif sheuqghae-eu ghaq-anr geur-eu lof-aer yataq huiq yataq manr-eu mae. Yawrsuv Morseq-anr taqhuiq taqmanr gar haw-awr, aqdui khawf yawqha-euq sheuqghae-eu aqyuif-anr taqhuiq taqmanr-eu dzawgeuf nar aqcaq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yaef jeq tiqjeq cawba-eu tsawrhaq laeqhmq-eu-aq, Yawrsuv lof-aer nya-eu bym-eu tsawrhaq ya laeqhmq-eu mae. Guiqlanq saflar paw sheuqghae-eu tsawrhaq tiq ghaq pyeuflar-eu laer aer-eu-aq, myaqmyaq ni yawawq awq-aer yalar-eu jeq maqngeur-a. Arkhof arlav myanrlar-awr, puq haw mawr haw-euq jeq ngaeq-aer myaq nar, ngaeq-aer muiq-eu mae. Aerkhawf, heulof-aer aer-eu mirnae yaqguq deuq maqsheuqghae nya-eu laer taef maqngeur-a. 1 Tirmorseq yawhuiq 4 yawnyir 12, yawhuiq 4 yawnyir 12-anr hawsher. Ghaqkhaer Pawrluv Tirmorseq-anr aq jov-aer aernaeq-eu nga. Nawr yaqguq pyeuf-eu mirnae, aqcawq nae yaeqbawq saerlu-aer maqbi aer nir ghani yanr-awq. Khoeruqtaf, ngaeq-eu tmr-eu, daef-eu jawr-eu, ghoer-eu gaq-eu, jan-eu, muiq-eu shawr-eu heudeuq lafkhoer, jan-eu tsawrhaq deuq nawq-anr bi dzawgeuf paq-aer daef-awq. Ghaqkhaer Pawrluv Tirmorseq-anr aernaeq-eu, Ngar larkeuv ngae keuvni nawq-euq aryamq hawr-eu ghaq dawqtawvluf, tsawrhaq armaf-anr Jarlif gui maeq-eu dawq, dawqmaeq maeq-eu, maeqnaeq tsovnaeq-eu, heudeuq-euq gharduq ymq-aq, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu deuq nae dawq ngaeqghae-awr, Kalizaq armur-euq aqyuif aqtsu deuq nae nawq-euq khoertav aqlaf bafdav naeq ngae, yataq-eu jeq pyeuf-eu guiqlanq saflar paw-euq lafsawq deuq-anr taq byaerdzae. Nawr gar mr-eu huiqlar manrlar luf gar tsawrhaq dawqtawvluf yamawrni, khoerdeuq dawqtawvluf-anr nuima ghawrmawr keuv-eu lafkhoer mrdzaw shardzawq. Yawqha-euq ghawrmawr garkawv maqaer, yawqha maeq-eu tsof-eu jeq-euq garkawv maqaer, yawmuiq-aer yanr-awq. Gar heudeuq-anr maqbyaer ni mr davlef-awq. Aqjeq mirnae aernar, nawr khoerlof-aer mr-eu khoer-aq, nawq-euq ghawrmawr-anr maqaer, nawq nae maeqnaeq tsovnaeq-eu tsawrhaq deuq-anr maqaer, kakhof-eu jeq pyeuf-eu mae laer, ghaqkhaer Pawrluv Tirmorseq-anr aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, teumirnae tsawrhaq tiq ghaq tsawrmawq mawq-ir-awr, uqduq caerkanr pyurlar-awr nae maqngeur nar, uqduq caerkanr ga-ir-awr nae taef-aer sheuqghae nya-eu mae laer taef-aer aernar maqtsaq-a. Aerkhawf, tiqjeq dzaq-anr nae paraer lef nar, yaqguq pyeufluf-eu khawf, Miqyaer nae bi ymq mawf nar, daefzir laeqhmq-eu gharduq nuinanq nuiyu anr-awr aqmyanluf jawryaq-euq nuima anr-eu tsaq-eu mae. Yawmuiq-aer sheuqghae-awr, arsaq yawmuiq-aer shaqnya-eu sheuqghae-eu tsawrhaq myaqmyaq ni daefzir laeqhmq-eu aryamq jav-eu gar yamawr-eu ma. Morseq khawr-eu Yawrsuv nyiq ghaq luf sheuqghae laf-eu maeqhu daefzir ghawqmya khof laeqhmq laf-eu gar yamawr-euq ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yawrsuv sheuqghae-eu ghaq maqpyeuf lar-euq minav-aer nae, Miqyaer aqyawf-euq zir-anr laeqhmq-euq gar hawngae, dzawgeuf duq ghawqmyani anr-eu mae. Tiqjeq-aq, Miqyaer-anr puiq-eu nuima anr-eu tsawrhaq-anr lavcoeq-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, aqdir huiq-eu baoq-aq, sanqpaq-euq baoq, micaer-euq baoq, tsawrhaqzaq-euq baoq maqngeur-a. Daefluf-eu Miqyaer-euq baoq mae. Smr jeq tiqjeq, Miqyaer ghawqmanrni kaq gar jawr-eu maqngeur-a. Aqmyanluf aqdui-euq dawqpae jawrluf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, oeq jeq tiqjeq, iqbax-aq, yawrdof yawrdoer-awr yawrja-eu tiqjeq mae. Miqyaer-euq zaqdeuq-euq gharduq ngar dzaeq khardoer dzaeqdzaeq-eu tiqjeq mae. Ngaq jeq tiqjeq, Miqyaer-euq tsawrmyanr ymq nae taef-aer maqghaq maqjir-a. Kof jeq tiqjeq, Miqyaer aqyawf-euq zaq-anr sheuqghae nya-awr sheuqghae mawf-eu mae. Siq jeq tiqjeq, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer yawqjeq navluf taf-aer huiqdzaeq dzaeq-eu mae. Yaeq jeq tiqjeq, yawqjeq navluf-eu arsaq saqduq yabi pyeuf-eu mae. Ghoeq jeq tiqjeq, Miqyaer-anr tsawrhaqzaq-euq yanrsanrkhof nae maqpaf tawq nya. Tser jeq tiqjeq, Miqyaer-euq tsawrhaq zifdan ni yawf-awr, yawqha-euq tsawrhaq lavcoeq lar khawf, Miqyaer-anr ghoe-awr Miqyaer-euq paw yapyawq-eu mae. 11 jeq tiqjeq, Miqyaer yarkhaq dar ngae, khoer heu laer yawqjeq navluf-anr yawmuiq-aer tsermr-awr nae, tsawrhaq tiq ghaq aqjox-aer ghae-eu nga laer dawrcoeni yawqghaq navluf-anr da-eu mae. Tsawrhaq aqsurghaq maqkaq, yawdaef daef ngae, yawqha nae kharmr kharshar yaf dzeur-euq lof-aer geurni da-euq mae. Saflar yadaef ni jan-eu lafkhoer mrtaq-euq tsawrhaq kakhof-eu jeq ya-awr, mqmaq maqbyav yazir mqtav mirkhanq-anr yajawr-eu jeq ya-eu mae. Aerkhawf, Kalizaq geuf-awr maeqboeq taef-aer geuf-eu lafkhoer daef ngae, Miqyaer-euq gar maqmr taq. Yawhaiq yawdoer yawcawv taef-aer mrtaq-euq tsawrhaq, saflar daef-eu jeq maqya nya-aer, daqoq siqbur lanma-anr ya ir-eu mae. Teumirnae Miqyaer-aq, aqsurghaq aqjeq mrtaq-euq laer dawqtawvluf-anr siqnya jir-awr, tsawrhaq dawqtawvluf-anr khawf siqnya jir-eu mae. 12 jeq tiqjeq, aqdir sheuqghae-eu tsawrhaq geuf-eu aryaq, tsawrhaq-anr nae ya-euq maqngeur-a. Miqyaer nae oe-euq mae. Miqyaer nae bif-eu aryaq mae. Miqyaer maqbif nar, aryaq teu maqya nya-a. 13 jeq tiqjeq, tsawrhaqzaq yawqghaq navluf tiq ghaq tiqjeq-aer ghae-awr, tiq ghaq tiqdanr coeq, tiq ghaq tiqdanr dofni, Miqyaer tsawrhaq yawqghaq navluf-anr aqyawf-euq arghaer saevdzeuf bae-anr naeqtaq-euq mae. 14 jeq tiqjeq, sheuqghae-eu aryamq maqkeuv lar minav-aer nae daefzir jeqhuq ya laeqhmq mae. Daefzir jeqhuq laeqhmq ghaq-awr nae hawr-eu sheuqghae-eu gar ya urler-eu mae. Yawshuif-anr khawf-awr dzawgeuf-awq. Yawshuif aryamq ghawqmyanrni ymq-awr, Morseq-anr cawba-eu ghaq pyeuflar nya-euq taefmae. Miqyaer nawq-anr aqmyanluf ngae ghaeluf, aqyawf dawq nawmaf narhaq luf-awr, yawhaiq jeq tsaqtsaq pov lar paq lar ghawq lar. Aqdui lof-eu dzardzar dawqdawq pyurshuir myawqganq yawdzer yawnav luf-awr luf-awr, yawmir lar-eu mirnae, aqdui daefnya jawrnya-eu ma. Aqdui nuima laqkhaq caer, yawmuiq lar-anr sharnoeq ngae, yawqjeq nar yawqhaw muiq-eu, yawzanq noeqshaq jeq maqjav, yawqghaq tsaq-awr jaceuq ma. Mqtav ghaqkhaer lof jaceuq, laqkhaq caer noeqshaq lafkhoer yawqjaq ceuq ma. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzeurlar ma. Lafkhoer nae jawrnya mirnyani, yawsheu ghae-eu mirnae, aqdui yawr